Nyabeta Magetu Wanchani Nyabeta Bako Moelio Nyabeta Aye Nyabeta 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 Mono Muyae Nyabeta Mono Moitonga Nyabeta Mangadae Nagane tinga mangana to yakambensa iga to yakura kule lakini onyege gochikonyare kana ngimokia tua etokanga na kobori usana habori yo mogako elinde tomayana kitoka liandomire sana na iguro bororo bonge sana somo na tingo chigwanja ke muntu agenderere kusali chinyuomo chi abantu bande tingo tigano eneta gekeya moyoka Marisera ng'eburiga omwana oyo noyo nayo mukineti nomumaete chimbu chiaye chingia echimbu chimbu nabarenge iga korubwane bwa kemuntu oyone monyorete buya sana nkamukini buya sana imeyobo Kristo kemuntu ogakina ogosoka okagocha soka ogende town oira na chinsa chieri musuko tagoje kemuntu ogagende gusinari town asa agenda agasoye gurupu embe bone gurupu nero ya mutantaniri kemuntu tarenge iga lakini omote igoko kumbwe keroro morere abo nona atagite tindi gochigotige mutoko ngema gocha koyokumba kemuntu goikandore ngana mubekiro abeire iraini obeire bunarenge namangana aya gwatebire mbiya muna sokonkerie report igoko ira na buno mugana oira ne bakobisi amangana ayo toyabwati korumagega no mugaka ngora kemuntache tumuisaransi emesa tumukwanere buna abaibori ogo toiwa toiraneri ngambi ya sana karasinye no muri bune serikali bona mumushugulikie iko bagotanga asiye funzwa na mama ufunzwa na ulimwengu. Ulimwengu ni nini wa serikali si tanka kumwabera nabo ngumwabera already na mwabera mbwati issue and yons ne bintu birinege bigaeta ile ntonta akore ngamo kumwanja na kumwamini ya kamera yabeta ntugwati kosana nero nilibona yegete simie anataka kubwati na ngomutumere message dari kolipula lakini tinamboliji one on one angerese manyo muchando no usemanya nki kagere tata kubwatisi yabeta ntuancha yu ndubwata plans chile chindo muchando noro yuwoka na anche asomo yone yabeta nero bwe kando chena kuchimotua nkonyo no ansai yabeta nere umoiseke ndoche bona tikonyara koribas oikera bona naikere bona abongo kora kendi gions konyora yabeta
Ningi. Teke uno kiamgatire. Mama ndina bona gotebeti turabwana tucha mugondo. Kaikia wakira. Ga kiangakire. Ndiri mambingo nyara kwanya Mario goboli. Na ranga konya na bwenire. Twende bana guchiga yo Istaranza. Ekero gukwana igoma ete onko igwa amariga akona gwiteka. Ringa musaja turi kurira mariga reka. Aba gusiba gota ndaindongi. Ekoya tomorogi yale atumwibi. Ingyo maete bamine. Mwana uruyu abago ikanse usai igoro aonjuki. Abo muntu uri otakagirete gusona onjuki. Uruche turatwara basubati usa abana bunaba ase kenyora abana batano kenyore kinge kora Omugambi wakwanire kene kinyore kinge akoba kenyoro nande tigango tebigo omugambi egento kende monto to weite ke muntu oyo bunariga nagote inamo kine tibuya omanyete nachiete buoya ke muntu nagachiete buoya ke muntu agaikaria ke muntu agasinyo goisaransa buoya akora amagenderero buna abasubati be kenyoro ke muntu akarori igoro ke muntu agatama komosiokero oya abogoretie ebinto ogocha watumbete nyumba kemunta bugoli changa chaya chonsipi kemunta bugoli TV kemunta bugoli rire nane pakke binto by'umugakoye byegas byonsi akabugoli akarenta ngachigukwana kemuntu ngeke wakora mangana tali koruga kemuntu imukoira nabuo kemuntakanga kemuntu irane lyo mugakonde ebinto byaya byemeremo kemuntakanga kemuntu olya chitaro nagote takali gotene kinyomba aba bonoroche namonchiri onsinyire njena matebya mangana na tatatigarete eitanyomu aira nebuoye usasi ganwa ngao Sagini. Sawa yaliyopita ugange yajayo. Maitekera mache itikire tukunya chora. Mache nguchorekana. Ukunya tigari miruchi amara. Na boko bucha mangao. Ewa. Mangana wante biri. Na yengenje yatichi. Tabenga boni ngango tebi. Wandu chikoli umungwano wibatewa. Mwatiganite. Enyari kan. Yaya. Wane ngani me move on. Anje bono. Tiga focus ya sama ngana arasa ai. Uri ndendole. Amatunda ai. Ewa.